Rahmawati dan ini teman saya. Kita Huljina. Halo. Hai, aku Ella Endesa Fitri. Di sini kami dari Studio Musada akan mendemonstrasikan tentang aturan batuk dan bersin yang benar. Di sini saya akan menjelaskan tentang batuk dan bersin. Apa sih batuk dan bersin itu? Batuk dan bersin merupakan reaksi tubuh untuk mengeluarkan penghambat atau partikel asing yang ada di saluran pernafasan seperti debu, asap, dan lain-lain, menandakan tubuh sedang mengalami gangguan kesehatan. Manfaat dari batuk bersin yang benar yaitu yang pertama, menjaga kesopanan, dan yang kedua, meminimalisir penularan penyakit terhadap orang sekitar. Ketika batuk atau bersin, kita atau anak menyebarkan droplet atau cairan halus ludah dan ingus yang memuat ratusan ribu bakteri atau virus di dalamnya. Kawan-kawan, tadi ada kawan kita yang batuk dan bersin. Cara batuk bersin yang benar yang pertama adalah hindari batuk bersin di depan orang lain. Geser tubuh beberapa langkah atau setidaknya palingkan tubuh sehingga tidak menghadap ke orang lain. Cara yang kedua adalah hindari menutup dengan telapak tangan karena akan membuat tangan terpapar bakteri atau virus. Sementara tangan kerap menyentuh bagian tubuh lain seperti hidung dan mulut. Cara yang ketiga yaitu tutuplah mulut dan hidung dengan tisu saat batuk bersin. Pastikan mulut tertutup rapat oleh tisu sehingga droplet yang dilontarkan bisa diminimalisir penyebarannya. Cara yang keempat yaitu jika tidak ada tisu, tutuplah mulut dan hidung dengan siku tangan bagian dalam. Selain dapat meminimalisir lontaran droplet, telapak tangan pun tetap bersih. Segera buang tisu di tempat sampah. Jangan letakkan tisu di atas meja, ranjang atau tempat lain yang umum digunakan orang karena bakteri atau virus mudah menyebar. Yang keenam, cuci tangan atau siku bagian dalam setelah batuk dan bersin menggunakan air mengalir dengan 6 langkah cuci tangan yang benar. sebaiknya kita menggunakan masker penutup mulut untuk meminimalisir penularan ke orang lain.
tadi video dari kami cara batuk dan bersin yang benar. Semoga bermanfaat. Bermanfaat. Dadah. Assalamualaikum warahmatullahi Terima kasih. wabarakatuh.